Hi guys, I have a capybara. Oh guys, capybara. Oh guys. Pag meron kayong ganito guys. Pag meron ganito guys, ibira niyo to. Tapos, ganyan. Ito siya guys. Ganyan siya guys. Ito sa yellow basket ko. Guys. Nice na guys. Yan na guys. Hindi siya mabuti guys. Capybara din guys. Guys, capybara! Capybara! Hello. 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 Guys, mayroon siya guys. Hello. Hello. I'm capybara. Tingnan guys na. Cute niya. Cute ako. Hindi ba ako cute? Cute. Comment nyo guys, cute ba kami? Bye guys!